S-dusirã Iftahori. Iftahori eara niscãntsã cusurinj al Luca. A furlui, dzãtsi, eara Pulachi Lali, shi Stolehu, eara atsel, furlu eara, avea cusurinj pi atselj. Li furarã oili shi li dusirã la Pishtitsa. Aclo li ascumsirã. Oili atselor di aclo. Shi aestã u paplu nj-u dzãsi isturia aestã. Tsi pãtsã di Luca, ala nu lj-acãtsarã cu carni. Li loarã oili di aclo, li adusirã, s-dusirã atselj shi dzãsirã al Luca. Acshi shi acshi. Cari li furã oili, privuleadzã. Elj avea numa atselj, eara, nu ahãrzea. Avea numa, fura 20, 30, 40, cãti putea di la cinicadz. Li loarã oili, lji dupisirã al Luca elj cã tsi, acshi shi acshi, shi vini Luca, di s-ascumsi la Iungola. Cu tutã simuria lui. Elj shtea preascumtului, arulu, atsea shi shtea tu, dinaparti tu Pishtitsa aclo la Paliocastru, tãlja cãti unã, doauã, li bilea, li frãdzea, mãca ghini, ghini, shi apoi bãga shi tu tasturi, dzãtsea, aua, haidi, unã dzuã, doauã, cu carnea pãnã. Shi tu turnatã mãcarã, ghini biurã, aclo tsi apã, tsi biurã elj, atsea altu yin va avea atumtsea, paplu vrea yinlu multu. Eu mi bag, cã dracu, dzãsi paplu, shi mi duc la shoputlu di la Iungola s-beau apã. Vrets, dzãsi Bushlu cu Panagioti, vrets, yin aua n calea tora tsi nu apoafli vãrã darac, cã tsi aclo eara calea. Calea eara cum easti, calea, ma s-nu ai aftuchinlu bun, ti acatsã turhea, atumtsea eara puspazmã, eara furli, ti videa di iuri shi tsac, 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 calea, tritsea cãrvãnarlji, cãfta, itsi vrea, altsã arãi, altsã acshitsi, altsã furi, altsã hurufilãts, tritsea tuts, avea tãburea hurufilãts, Tishti, la Mavrenji, aua la tãburea aoatsi di la Chesa Roshi, shi adra sindismu elj. Fudz, bre, cã va s-acats vãrã daracu, dzãsi atsel. Noapti, eu mi dush la shoput s-beau apã shi la urma la Iungola, da, da ved doi, trei, atselj di simuria al Luca, nã acãtsarã calea. Paplu nu avea loatã cali. Tastul cu carni. Tastul cu carni nu avea lantsã. Shi atsea mi ascãpã, dzãsi, cã mi afla cu carnea, mi tãlja. Ãlj loarã, dzãsi, avea fuini tsi avea elj, ta s-acatsã vãrã, tsi, furlji, ta s-acatsã vãrã, lji liga cu fuini di atseali mpãltiti, di lãnã. Shi mi acãtsarã di mi spizurarã di un chin aclo cu capul hima. Dusirã, lji grirã al Luca, shi vini Luca, eu cu capul hima spizurat. E, dzãsi, dzãsi, bã, haidi, dzãsi, lji atinsi om, e, mã, fãpirits, scoasi spata, lji tãlje funea shi ascãpai. Alantsã vinirã la shoptul al Volancã shi lu ashtipta. Vrei tsi pãtsã, vrei tsi pãtsã. Vãrnãoarã, a fudzit di aclo di tãlje funea cu spata, scoati spata, dzãsi, idyiul Luca, tãlje funea shi mi dizligai shi eu, bã, dzi. Yin aua, lj-aflã, iu hii, bre, alãsats-u mãslatea tsi pãtsãts. Cum vrei, Luca, vrei, tsi nã spas, cã dzãsim noi, nu ti dupri aclo, tini nu. Ha! Oi, tsi mi spizurarã cu funea, dzãsi. Cum nu loai tsiva carni cu io, dzãsi. Eara sãtul, dus-ti s-bea apã. Shi dzãtsea, eara, lu scãpã pali Luca, ca s-avea carnea cu el, nu l-avea tãljatã.